fuainde sóida gorer náki luçe de. Añár báca modin añí ibáre luçe hoiyum. Kiyólla? Luçe hoidde kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallame mustaqil sóiyi hádis ot boyan goijjé de háttan sizor sóida goríbolla. Hoán sizor ore? Háttan addír ore sóida goríbolla hoiyé. Tóile añára hoán addír ore sóida gorí sai. Rosul sallallahu alaihi wasallamor sóiyi hádis Buhárir mazé rewayet óiye, 812 nombor hádis. 812 nombor hádis ibár mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame hoán sizor ore sóida goitté hoiyé, añcthoán sizor ore. Ibne Abbas ottu rewayet, قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على سبعة أعظم، على الجبهة، وأشار بيده على أنفه، واليدين والركبتين وأطراف القدمين. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan gorédde, Ibne Abbas ottu rewayet, tuáñra háttan addír ore sóida goríbolla, añáre Allar nobi boyan gorédde, añáre order diyé hone, Allar nobire order diyé de hone. Ibne Abbas boyan gorédde, قال النبي صلى الله عليه وسلم, Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, أمرت, añáre adis hókum diyé de, háttan sizor ore ki goríbolla, háttan addír ore sóida goríbolla. Addí ki ki? Ek nombor mazé الجبهة, kual, وأشار بيده على أنفه, Rosule áte engorí icára gorí dahái diyé de nak, nakor de kual, diniyanor ekkán dóri ore diniyan meçit baza foribó. Addí, diniyan nakor matár addí, kualor addí meçit baza foribó. Yar fore de ere, etor ekkán óiye, yar fore de ere hoódde, واليدين, duni hátor tallo. Engorí hátor tallo dibo de. Yián no bazibo ya, hátor tallo meçir mazé bica bowa foribó. Tóile duni hátor tallo ye óiye diyan, tinnán óiye. Yar fore de hoódde والركبتين, hoódde dunu añçu. Yá asé diyan, dunu añçu meçit baza foribó, fañssán óiye. Yar fore de hoódde وأطراف القدمين. Yar fore de ere dunu théng asé diya, théngor fata nái ya, fata yián ore illa suza gorí diyóre oñlor matá meçit engorí baza foribó en hoódde. Ikká tikká gorí no diyo na, bout bái ende namazor mazé de de ikká gorí, boiyé de ikká gorí, théngor ore théng diyóre. Illa suza baziyóre illa gorí uzu gorí diya foribó en hoódde. Ín halla maiyafuain morotfuain beggín olla. Iya maiyafuain de dene maiyafuain de diniyan engorí bicai di diya. Diniyan ekkur engorí bicai di. Ítara ekkán ore boiyóre ekkán illa uwa gorí no de, boibar somot diyo, sóida zaibar somot illa, ítara théngor uwa no gorí illa, illa tái zagói. Kiyólla ítara luçi de, tomar sóida gorí théngor no tule. Tóile Rosulor adis, ín order, ín wajibator bútore bohom fokke. Tóile háttan addí ínor ore sóida no goille sóida to no óibo. Tóile hone añárar maa boin ende háttan sizor ore sóida gorédde hó. Háttan addí ínor ore sóida fa foribó. Thík asé, tuñí añár dóil gorí morotfuaindór dóil fundoré dur no tulo, mangulare no tulo, duniyanore dur no tulo, osubida nai. Tuáñr mangula fol morile basi táko, osubida nai. Mangulare fol morile ebbar félai rakó. Kintu théng kintu uwa suza uwa foribó sóidar mazé. Háttan dikká maille tá foribó, hátor talla tá foribó, en kengeni meçit bazi no faribó. Toi sóida hoiba to sóida no, iya diba hossór moto luça. Tóile luça loire sóida le bec hom. Onora ziba goró sóida, ítara goré diba luça. Tóile luçibálla no hó namaz somot sóida goitté, yátolla buli ore namaz somot ki gora foribó? Háttan addí ínor ore sóida gora foribó. Ar noile namaz sóhi no óibo. Yátolla buli hoilde maiyafuaindór namaz somot sóida ziba asé íba golot, sóhi no. Tóile kiyólla ítara ek nombor mazé hátor bicai de, dui nombor mazé ran, fet, sattán aile kor dola musu ói zagói. Ar tin nombor mazé Rosule ze háttan addír ore sóida, háttan addír ore sóida no fore. Háttan addír mazé hoán ore fore, ítara kor guñça, 360 tán aza foitto, hoán kor dola musu ói zagói yátolla. Háttan ínor diba de meçir mazé sóida ar une no. Kintu maiyafuaindór boiça thík asé, boiçar mazé ítara ekkán ki gore? Betal gore. Ziba naki ítara boibar tuwarruk buli hoó. Tuwarruk mane namaz somot durille boiça asé. Eggúa boiça óilde bátor théng bicai diyóre, bátor turor ore mangula diyóre boiyóre théngano engorí uwa goríyore, oñlore uwa gorí diyóre bowa. Ar eggúa óilde tuwarruk, tuwarruk mane mangulare meçit félai, bátor théngor fata ikká cetta ikká nelai diyóre, théng iyanore uwa gorí diyóre bowa. Ibar maiyafuainde théng uwa gorí no de kintu, uwa gorí di ítara boiça thík asé, akérote ziba boiba. Ibar tuwarruk buli hoó. Attahiyatul cókol durille asé, añára to zindigi bór durille gorí de. Sair rakát namazor mazé ibá cúrur uggúa asé, dui rakát fori boçók, boçók boiyé de, íba óilde bátor ran félai diyóre, ranor ore, turor ore boiyóre, théng uwa gorí diyóre boibó. Zibá naki last boçók asé, íbar mazé tuwarruk boibó. Yián óilde sunnot. Tuwarruk mani, ei, mangula meçit bazai diyóre, théng gán kintu fatar ikká nelai diyóre, théng yiánore uwa gorí diyóre, illa gorí boiya. Íbar hoó de tuwarruk. Tar har ikká no zar, cómoi muktasar. Tóile maiyafuaindór zibá naki solat asé, ítarar sóida ekdom Kuran hádis loi omil. Añí yián omil de soón, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahabi. Bukharir mazé rewayat, At-Tarikh Sogir lil Bukharir mazé rewayat, 90 nombor hádis. Imam Bukhari rahimahullah tañí sóhi sonod loiyóre, Ummu Darda, ibá Ummu Darda ibá maiyafua. Ummu Darda radiyallahu ta'ala anhattún nokol goré de tañír sombonde Ummu Darda iye namazore keéngorí foitto. إنها كانت تجلس في صلاتها جلسة الرجل وكانت فقيهة, en hoiyé hádis aiccí. Hóde Ummu Darda radiyallahu ta'ala anha nomazor mazé hóde ebábe boitó de, boitó de, zendilla morotfuain boitó, morotfuain loiyóre honó bec hom no goittó hóde. Íba uggúa fokih, muhaddesa maiyafua zibá, Kuran hádisor mosola zanito hóde. Héndilla uggúa maiyafua ónor foreyó íba nomazor foitto de, morotfuainde zebábe boiyé ebábe gorí gorí. Yar fore zaiyóre mustokil, añí hoidde no, Imam Abu Hanifa rahimahullah tañír ustad, Ibrahim Nakhai rahimahullah tañí sóhi sonodor sáte rewayat goijjé de, Ibne Abi Shaiba 1 nombor jildo, 75 nombor sofar mazé, hádis ibára ainné, المرأة في الصلاة كما يفعل الرجل. Hóde nomazor mazé maiyafuainde bilkul wondilla goríbo zendilla morotfuainde goré. Yáni morotfuain zebábe nomazor mazé cúrur mazé niyot óite loiyóre salam dila foijjonto zebábe boibo, zebábe nomazor niyot bañdíbo, beggúne bábe goríbo. Eçé honó bec kom nái. Nomazor mazé niyot bañdá, maiyafuainde zibá niyot bañdé cíka asé. Rosul sallallahu alaihi wasallam tui hádis mazé aiccé, Rosul sallallahu alaihi wasallam zettót nomazor mazé niyot bañdíto, niyot bañdár rewayet hoó asé, duwa asé. Duwar bútore ek nombor mazé óilde Rosul sallallahu alaihi wasallam, ei Buhárir mazé hádis rewayet, 730 nombor hádis. Abdullah bin Umar radiyallahu anhu mazé rewayet, قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام في الصلاة رفع يديه حتى يكون حذو منكبيه. Rosul sallallahu alaihi wasallam zettót nomaz forito hát tulito de bóle, monkoba hama foijjonto maiyafuainde zilla gorí tuliya, ebábe hát tulito dure hoóddiya. Ibá Muslim Córif or rewayet mazé aiccé, Muslim 391 nombor hádis mazé Muslim mazé aiccé, Rosul sallallahu alaihi wasallam zettót nomaz olla niyot bañdíto, Rosul sallallahu alaihi wasallam hát tulito de han borabor, han borabor, ba hanot bazito de no, iya de añára hanor mazé engorí di diya, ibá engorí dóri sai, átille ói zagói. Yián no. Eddúr tulto óile tohón matá hanore dúri loi furai giyé, ba eddúr hanor loi borabor, han borabor uthí furai giyé. Eçé bazibar honó dorkar nái. Bazar sombonde zedún rewayet asé, beggín batel. Eggúa de sóihi no. Bazibo de no, han borabor hát tulibo, aw ba hañdá borabor hát tulibo. Engorí samne hañdá borabor eddúr óiye, aw ba ekká tullé han borabor. Abar eçé no. Iye eçé eddúr tullé mottor tuáñr matár uore ói giyé. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam to dinor rewayet, tóile maiyafuain morotfuain dine ek dhilla tulibo. Iye maiyafuaindolla bóli añára ende hañdá borabor maiyafuainde engorí óriya, ende engorí bañdí niyot. Sekkán añára niyot bañdá añí dekí age, iya cúza goijjí de. Niyot bañdíbo to engorí ítara ya. Ítara engorí hát uore hát di niyot no bañdé, sai odhikancó maiyafuainde niyot bañdá, arekkán niyot bañdá, engorí dibo diya. Iye niyot bañdá no to. Rosul sallallahu alaihi wasallam ki hoiye, niyot bañdíle engorí mozbutir sáte engorí dóritte, hát ta iya cúddu engorí mozbutir sáte dóritte, niyot bañdíbo de, hát uore hát diyóre. Abar kofzile kofzile bazai de osubida nái. Engorí dóro, abar engorí cúza gorí do. Tuáñr engorí, engorí diya no forer. Kofzile kofzile zodi bazai, hátor girale girale bazai, dúre dúre osubida nái, engorí do. Ar engorí bañdíle ze dúr dhulai, dúr dhulai, dúr dhulai, dúr dhulai, naki nise no zaibo. Hé dúr mazé dúr bái goi, dhulai do. Ar zodi ekká gorí zodi hátor uore hát do, tóile ekká uçíbo. Bos, hoto cúndor. Nagittu niyot bañdár sombonde hádis asé. Iín hádis sóhi no zaif. Tóile etolla bóli hoiyé de Rosul sallallahu alaihi wasallamor nomaz loiyóre, maiyafuaindor nomaz loiyóre, ek dhoilla honó bec kom nái. Anas bin Malikor rewayet Bukhárir mazé aiccé hádis ibá, 822 nombor hádis. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan gorédde, "لا ينبسط أحدكم ذراعيه انبساط الكلب." Tuáñra hóde nomaz foribar somot de kuñuror moto gorí hóde tuáñra hátore bicái no diba. Hátore kuñuror moto bicái no diba hóde. Rosul sallallahu alaihi wasallam kuñur loi tosbih diye. Tóile ibá Bukhárir rewayet. Bukhárir rewayet mazé hóde ki tuáñra maiyafuain ók, morotfuain ók, nomaz foribar somot de hátore kuñuror dóilla bicái no, kuñure zaile motor bang gorí boiyé de, muúmar hát diniyan, hátor duwá diniyan bicái diyére boiyé. Hóde en gorí hóde tuáñra nomaz mazé no boiba. Rosul sallallahu alaihi wasallam direct Bukhárir rewayet mazé mana goijjé. Ar uggwá óiye Anas bin Malik ottu Abu Dawud mazé rewayet, 897 nombor hádis. Óde Anas bin Malikor rewayet. "اعتدلوا في السجود." Tuáñra hóde etedal goró sóidare, sóidar mazé. "ولا يفترش أحدكم ذراعيه افتراش الكلب." Tuáñra hóde hátore bicái no diba nomazor mazé. Hátor kofzire ba yiánore hódire añçu, duwá óite ikkare yiánore ya. Hóde kuñuror moto goríyore. Tóile Abu Dawudor mazé hóde ki Rosul sallallahu alaihi wasallam tuáñra kuñuror dóilla gorí hátore bicái no diyo. Hóde endilla sóidar mazé tuáñra hóde kuñuror dóilla gorí bicái no diyo. Yar fore zaiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamor areggwá hádis mone, kiyal gorí rakíban. Hádis ibáre Bukhárir mazé rewayet goijjé, Muhammad bin Amr bin Ata radiyallahu ta'ala anhu rewayet, 828 nombor hádis. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "إذا سجد وضع يديه غير مفترش ولا قابضهما." Tuáñra zettót mazé sóida goríba, sóidar mazé tuáñra hátore bicái no diba, hát loiyóre, dhak, in, giya hodin añára saiththa na loiyóre, ran loiyóre, in loiyóre alok rakíba. Sira sira gorí rakíba, en hodde. Héndilla gorí tuáñra nomazor mazé ki goríba? Sóida goríba.